mustra awor aki nos ta para na Festival Center riba e stage principal caminda mañan ta bay tin e concierto cu nos a bisa bo di dje, Desire, caminda ta bay ta pa prome bia un festival di Urban Bailabel. Ta bay si nos tin Zaidi cu ta un dje motornan grandi tras di e organisacion aki cu ta bay splica bo con ta canando, manera bo mes ta mira preparando. Den background tur rende ta bezig. Zahidi ta bay conta bo. Zahidi, con nos ta? Con ta bay Eva? Bon, bezig. Manera bo ta mira den preparacion awor ki mas tanto ke parti tecnico, sound check, line check, luz, etc. For e rest e setup ta basta in place caba bo por haña un sneak peek di con e ta bay mustra mañan anochi. Contento, satisfecho. Ok. Kico ta, ken ta bay ta e artistanan? Ok, mañan anochi nos ta bay tin Rey, Ataniro, Irsais, Shay Johnson y Doughboy, tur cu sorpresa y cu nan live band, cu excepcion di Doughboy cu naturalmente ta mas urban, ta bin cu DJ, pero for e rest tur artista cu nan live band nan original. Irsais tambe. Irsais tambe cu su banda completo, anto cu hopi sorpresa hunto cu nan. Divulga nos mas ta un sorpresa Bo sa tin un para leak, esun di Irsais cu ta esun cu wende nan keda hopi encanta cune ta Diverse, cu ta eigenlijk e constelacion di Iri, Tishon i Hunnely, dus hopi hende ta den expectativa pa esey. Rey tambe na Likepe, cu e ta bay bin cu Kev. Pero tin mas cos. Niro tambe ta bay tin cu par di sorpresa, Irving tin mas sorpresa, ta bay tin hopi cos. Ta bay sosode mañana. Con ta e reaccionnan? Reaccion hopi bon, bo sa Ivan mi ta kere dor cu e ta un concepto diferente. E ta un concepto diferente, manera bo a bisa Urban Bailabel, pero no esey so e line up ta toch wel un mix, bo sa toch di hendenan un tiki mas madura, bo sa bo tin nan tin trayectorianan largo anto bo tin hendenan cu por ta masha tempo no a sali bay fiesta. Of bo sa cu ta evalua un nan ta bay of no, nan tur a reacciona hopi positivamente, hopi hende di companianan a cumpra carchi na grupo pa bini. Dus bo por verwacht un publico tambe net ietjes anders, gezellig, cu ta bin pa disfruta. E evento aki ta kuminsá hopi trempan. Bo mester nos di Kòrsou nan ta gusta yega den. Masha malu, masha malu. Nan ta kumpra karchi la tambe. Nan hasi wak kabei, drecha nèchi, uña, wak paña, pero nan no tin karchi ainda. Nan ta keda wak manera, ok. Manera bo mira e setup ta hopi mas cozy, mas chikitu en cambio otro. Korekto, Dus no tin hopi karchi mas. E orario importante, shetor Crocs ta kuminsá, ochor Rey ta kuminsá. Anto asina nos ta sigui bai henter anochi non stop y nos ta caba un or. Trempan. En punto. En punto. Si. Te mende no bai warda pa bisa no mi ta warda kende subi cu a bira hot. No, corda trafico, parkeerplaats, tur e cos tin un rol. Anke nos a purba hacié mas, como se dice, accesibel pa tur hende, vooral e vepnan cu ta parkeer den cura. Correcto. Pero toch wel bo sa caba nan polis tin cu cera caya pa control di publico keseynan, dus bo por haña bo cu trafico. Dus tene cuenta kesey tambe. Cuantor boso ta abi porta? Sorry. Si, manera nos a cuminsa shete or, segun mi for di seis or of ta mitad di shete portanan ta bay trapi. Amen. Lady, mi ta duna bo e camera pa bo invita bo publico. Si, si ainda bo no tin bo carchi, wak esaki pa bo no keda afo pasobra bo ta bay lamenta sigur. Bin disfruta hunto cu nos den Desire, e concierto Urban Bailabel y hopi di nos artistanan di nos. Cu den marca historia, Urban Bailabel. Den un setting otro, diferente, hopi di nan ta prepara un show special pa esaki. Unda boso nan ta mira Rey mes den full swing cu dansers, su banda, etcetera. Dus tur artista a haci nan best, bin support anto bin enjoy. Ya Zaydi, desde ya bo hopi forsa, bo ta ariba abou, aki aya. Nos ta diferente pechi tambe, pero nos stay. Corecto. Mandy, nos ta, nos ta forma hopi cos great, nos ta mirando hopi cos great caba ta sosode aki den. Yes. Dus tur cos bon pa maña. Danki. Awor aki nos ta bai kombersá ku Ray Lauffer ku ta un di e artistanan ku tambe lo bai presentá mañan den e gran konsierto Bailabel Urban prome bia aki na Kòrsou. Ray tambe lo bai tei ku su banda. Ray, kon nos ta? Nos tei, nos tei den gran forma preparando mesa manera bo ta mira aki bezig ku e parti di sound check anto pa nos ranka sali mañana djusge. Ta algu ku bo yega mak mee, un urban bailabel esaki ta? Urban bailabel no direktamente, mi kere sigur na bea den e skala aki, e grandura aki prome bia na Kòrsou, dus algu great sigur. Kiko bo a prepará ku nos tin mak esá? Bon, mi tin un repertorio tòg bo por expect eigenlijk mayoria di mi hitnan sigur bailabel, pero tambe un touch urban tambe i nos un surprise na final tambe. Un surprise? Si, si, si. Bo no ta divulgá nada nada? Divulgá nada. Kuantu kantikas na Rita bai tin? Ke men e kuantu ora? Bo sa mi tin un setlist di 45 minuut. 45 minuut. Setlist di 45 minuut naturalmente yena ku diferente tin tin acts-nan, surprise acts-nan, mi tin guest star-nan tambe ku lo join mi den mi show, ke men di algu di prepara sigur pa e publico. Ok. Awor ki mi ta laga na bo pa bo invita bo publico den presencia Rey pa prome bia ku su banda anto den sistema di Urban. Si no, naturalmente mi ke invita publico di Kòrsou kompleto, bin trimpan, bin trimpan. Sigur sigur importante, bin enjoy di show pa por enjoy di kada un artista naturalmente y ami tambe presentando prome bia kere di bin festival center sigur Paco Monarch y mi banda dus bin enjoy pasobra nos tin un great show prepara pa boso. Great. Danki Rey. Danki. Kos bon pa mañan. Thanks. Nos ta keda ku Kev, ku no ta un deskonosí pa nos. Kev tambe ta den e konsierto di mañan di Desire. Kev, Kev, welkom. Thank you, thank you. Nos ta ei, poko jet lag pero nos ta ei. Kon nos ta pa mañan? Ready ready, ready ready, hopi excited, mi gusta e ma echt kai stima e concept, dus ban ban share un tiki love, ban trece amor den nos comunidad, I'm the ready. Kiko e publico ta verwagt di Kef mañan? Au, mañan nos ta bai nos ta bai set e scene pa tur pareha of tur hende ku Wak, bo ta Si bo a kai stima ainda, bo ta bai kai stima mañana anochi. Si esun ta como rest. Dikon, dikon, dikon? No, nos ta bai hasi kos special pa esnan ku òf ta pareha kaba òf bo ta inan, bo bira wou ainda wak i bo ta kai stima. Kere hende sa bo, dus Bo tin kantika nobo ku ta bai trese, tin kosnan nobo ku bo ta bin kuné. Souiso e ta un konsepto nobo, so Urban Bailabel nunka na Kòrsou. Pero abo kon bo ta bai ku bo kantikanan den otro? Mi ta bai hasi un. Un pida set acoustic, dus er a ser mas intimo tambe pa nos por hopi echt feel e energia, anto despues nos ta bai sende ku fiesta tambe, dus e ta bai ta un balans nèt. Bo ta bai tin bo mes banda? Kon esei ta bai ta? So lo mi ta hunto ku lo mi ta hunto ku Rey. Ok. Pa nos por estrena e live version ku nos tin nos kantika tambe tempu, dus the first time first time ku se Mi ta excited pa esei tambe pasobra esei ta un hopi bon. Anto ku esei tambe despues lo mi bin ku mi mes drummer, mi mes ambiente tambe despues. A la kef? Yes, juist. Anto e kantika ku tur hende ta gusta e ta bai zona? A mi mi tin diferente ku hende ta gusta kua. Riba riba mi. No no, nos ta wak nos ta wak esei, nos ta leka e sekreto. Bin pa bo wak. Kef, mi ta laga pone bo e kamera pa bo por invita bo publiko. Pasobra nos ta tende mas aktivo, bo ta bek, bo tin. Kita bo publico pa Bon, Pueblo di Kòrsou, nos stay back, nos a kaba yega, nos a dal henter un trip di dos ora pa nos yega akinan, pero sa ku nos a tin ku hopi hende i hopi loco di e parti, pero sa ku ta un tremendo eksperensia, wak bo wak bo karchi, si bo no wak bo karchi ainda, wak bo stay, pasobra bo no ka bai pèrdè esaki. Bon, ya bo sabi, nos mira otro mañana. Danki Kev, e kos bon. A night to remember. 28 Events ta presenta The Urban Bailabel Event ku live on stage Irsais, Jay, Adaniro, Ray, Doughboy y e DJnan mas hot di momento DJ Crocs, DJ Grizzly y naturalmente pa sende lugar. MC Chris Schrick. Buska bo karchi na e puntonan di benta lokal i na 28 Events, djaweps 28 di desèmber na Curaçao Festival Center. Desire.